Tekcem tmurt n Leqbayel deg waggur n Remḍan ass n lḥedd 29 yunyu 2014. D aggur anda inselmen, akken teẓram, ttuẓumen di tṣebḥit alamma d tameddit. D aggur ideg ttalin leswam n sselɛa, imi imdanen qeṭṭun-d s waṭas, i lweqt ideg ikumersiyen kkaten ad rebḥen kter n wayen wulfen. Aggur n Remḍan yettabaɛ-it-id diɣen kra iɣeblan, ladɣa wid iɛnan imuḍinen d yemɣaren d temɣarin i ibeqqun ad uẓumen ɣef ur zmiren ara neɣ ur ilaq ara. Ilmend n waya, tella-d yiwet n temlilit ussan-agi iɛeddan di temdint n Tizi Wezzu i d-thegga tiddukla imuḍinen n sskeṛ, anda yiwen n ṭṭbib neɣ yiwen umejjay akked yiwen n uselmad di tmusni taruḥanit wwin-d awal ɣef temsalt-agi. Ad sen-id-nsel. Win akken umi iṣubb sskeṛ, ur s-ittḥussu ara, iman-a yeɛqel belli iẓuran-nni imecṭaḥ uḥussu ur ten-yesɛi ara, mmuten-as akk. Donc sskeṛ ilḥa deg-s xilla, xilla, xilla. Uma ilḥa deg-s aṭas, ur s-ilaq ara ad yuẓum. Xaṭer mulac yezmer ad yuẓum, ad s-iṣubb sskeṛ, ur yettḥass ara belli iṣubb sskeṛ, ad iṭṭes ur d-yettaki ara. Winna daɣen ay yesɛun sskeṛ-ines d amyuli. Ur iqad ara, Remḍan ur iqad ara. Ur yettqad s Remḍan, lekdeb. Winna ay ikecmen sbiṭar f sskeṛ-ines. Mačči parce que ihedder ara, yesneḥ deg wul-is, mačči d acu. Iṣubb, yekcem ur sbiṭar, axaṭer yuli-as sskeṛ armi i t-iǧǧa ad t-kecmen ur sbiṭar. Niɣ yuli-as, axaṭer yesɛa l'acide nniɣ zgelli deg waman n tasa-ines, armi t-kecmen ur sbiṭar. Winna daɣen ur izmir ara ad yuẓum. Win ihelken lehlak n sskeṛ ṣṣenf amezwaru. Ṣṣenf amenzu. Winna daɣen mačči d lḥaǧa isehlen fell-as. Tameṭṭut ma tili s tadist, mačči d lḥaǧa isehlen fell-as. Winna umi ixeddmen l'hémodialyse ɣef tgeẓẓal-ines, mačči d izdi fell-as. Win ihelken sskeṛ, mi lmitier-ines d lmitier iweɛren, lxedma-ines d lxedma tameqqrant. Ad twaliḍ ixeddem di berra, deg chantier, seddaw yiṭij, di ṣṣeḥra. D awezɣi, lḥaǧa-s iweɛren mliḥ mliḥ. Axaṭer yesɛa Imuḍinen, amek ara qablen Remḍan, ladɣa wid yuḍnen sskeṛ? Di tazwara ad d-iniɣ, imuḍan ad sen-d-yawi Rebbi ccfa. Ma akken qqaren Leqbayel zik, ddeɛwat lxir, ad sen-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt, ad sen-yefk Rebbi lǧehd n tzemmurt. Ncallah ur ihlek umdan annect iṣeḥḥa. Wigad yuḍnen, tella yiwet lqaɛida di tcerɛit, isem-is, ma yella إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب. Lmeɛna-s ma yella Sidi Rebbi yekkes tazmert i yiwen, yehlek, yessaxfef Rebbi fell-as, yefka-yas une faveur, yefka-yas l'autorisation bac, yeɛni, ad yečč Remḍan, wa ad t-yefdu, ad yečč yiwen igellil mkul ass, neɣ ad t-yefk d adrim, ima di le début n Remḍan, neɣ di tlemmast n Remḍan, neɣ mi ifuk Remḍan, ad yexdem kan nniya-s, wa ad yekkes aɣbel i wul-is, xaṭer Sidi Rebbi yebɣa liser, ur yebɣi ara ad yesserfed i umdan akter n tezmert-is. Sidi Rebbi ur ɣ-ikellef ara akter n tezmert-nneɣ. Win yuḍnen yečča Remḍan, yefda, yessufeɣ fell-as adrim neɣ icečč igellil, am netta, am win yuẓamen di lajer kif kif. Ur ilaq ara ad t-iɣaḍ lḥal. D tidet, Remḍan yesɛa lḥurma tameqqrant, ṭṭef di akken uẓameɣ acḥal n snin, 30, 40 sna ttuẓumeɣ, ass-agi ad t-ččeɣ, ẓẓay fell-as, walakin Sidi Rebbi yessexfef fell-as, ad ikkes aɣbel i wul-is, wa ad yezdi wul-is, wa ad yertaḥ wul-is. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Imuḍinen n sskeṛ di lwilaya n Tizi Uzzu, acḥal, amek i ttɛicen, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tawiḍ awal fell-asen? Alors, ad d-iniɣ azul fell-awen tamezwarut, ɛeslama-nwen dagi ɣur-neɣ Tizi Uzzu. Nekkni akka tettwaliḍ l'association des diabétiques, tidukla-agi imuḍan n sskeṛ, la wilaya Tizi Uzzu. Nesɛa deg-s, ɛeddan 15000 les diabétiques, yeɛni la wilaya Tizi Uzzu en général. Ɛeddan 15000 les diabétiques i nesɛa, gar warrac imecṭaḥ d les jeunes d imeqqranen. Akken teẓriḍ le diabète-agi, llan les diabétiques i itetten tiɛeqqayin n sskeṛ-agi, les comprimés pour le diabète, llan wigad ixeddmen l'insuline. Voilà, il y a un pourcentage bien sûr. Ayen yeɛnan imuḍan-agi n sskeṛ, aṭas n lmacakil i ttmagaren, swa di ṣṣeḥḥa-nsen, les remboursements-nsen, llan wigad yesɛan lmacakil di médicaments-nsen, llan wigad qui sont amputés, llan wigad, aṭas n lmacakil i yellan. Ad nernu kan ad d-nini, aggur n Remḍan yettabaɛ-it diɣenni uɛeẓẓer deg yiḍ, d uḍan anda llan wid yettɛezziren s tẓallit di leǧwameɛ, wiyaḍ ttabaɛen ahilen n ccna deg yexxamen n yidles n tamiwin yemxalafen n tmurt, ma d wiyaḍ ttarran ar leqhawi anda leɛben lkarṭa d dduminu. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.